sib hlob ua neej nyob rau hauv ntiaj teb, lub neej tsuas nyob ib vuag. Txawm muaj txhiab nplua nuj thiab muaj kev txhawb ntse, los txog siab yeej nyob tsis ntev. Txawm muaj zoo vaj tsev, muaj tsheb dav hlau ya, los tej no tsis muaj nqis. Yog txoj sia tsis ntev ces tsis yog yus tug, ib hnub yuav dhau ua luaj li. Lub neej nyob ntiaj teb tsuas yog los ua qhua, ua neej ib pliag li npau suav. Nyob twg tsis tau dua los txoj sia yuav tu tiag, leej twg thiaj muaj txoj sia ntev. Tig saib lub ntiaj teb muaj hnub nyoog ntev heev, yeej yuav tsum muaj tswv ntag. Muaj lub caij ntuj tshav, muaj lub caij ntuj hnab, kuv paub yeej muaj tus tswv kav. Vim yus los ua neej, txoj sia nyob tsis ntev, yuav tsum tau nrhiav kev dhau. Thaum peb txoj sia tu thiaj tau mus saum ntuj, mus cuag tus muaj txoj sia ntev. Kwv tij neej tsa Hmoob, tig los ntseeg Yexus, ua ntej koj txoj sia yuav tu. Neeg txoj sia luv luv, tsis paub hnub yuav ncaim mus, los ntseeg thiaj tau mus saum ntuj. Kwv tij neej tsa Hmoob, tig los xav kom zoo, lub neej ntiaj teb ib vuag xwb. Yexus yog txoj kev rau peb rov qab mus tsev, ceeb tsheej npaj tseg rau tus ntseeg. Kwv tij neej tsa Hmoob, tig los ntseeg Yexus, ua ntej koj txoj sia yuav tu. Neeg txoj sia luv luv, tsis paub hnub yuav ncaim mus, los ntseeg thiaj tau mus saum ntuj. Tej lus kws Vajtswv muab rau kuv qha nej lawm yog tej kws tseem ceeb kawg li. Tej lus ntawd hais li nuav has tas Yexus Khetos twb tuag ntej peb lub txhoj lawm. Lawv le muaj lus sau ca rau Vajtswv txhua lus has tas luag coj nws moog log hab tom qaab ntawd peb nub nws twb Kuv ua yawm Xeev Khwb no na. Kuv lub npe, kuv qha mej txhua txhia paub. Mej yog cov coob, kuv ib leeg xwb ces thiaj kuv paub tsis mej txhua mej os, tab sis mej yog tus paub kuv. Kuv yog Caaj Ceg ces kuv yog mej tsev tuab neeg na. Ces kuv qha rau mej cov xeeb ntxwv txhua leej txhua tug, hnub no kuv zoo sab heev ces kuv tau tuaj ntsib mej hab kuv tau pum mej has tas kuv muaj ib cov xeeb ntxwv coob coob. Kuv zoo sab heev ces kuv tau pum mej hab kuv tau paub has tas kuv muaj ib cov xeeb ntxwv. Mas qhov kuv yuav pav no mas kuv pav me ntsis qhov ua li Amelikas qhov story rau mej mloog na. Mas ua ntej no kuv tsis paub dab tsi li, tab sis mas thaum kuv txiv yeej pav me ntsis rau kuv lawm, tab sis kuv kuj tsis ntseeg hab, vim rau tas kuv los mas tseem thaum tseem hluas ces kuv kuj tsis mloog tab faab li hab ces cas li. Tab sis tau ob xyoos peb xyoos dhau los kuv muaj ib tug kwv tij nyob Milwaukee tuag na, ces kuv tuaj mus txug peg ces thaum lub caij nyoog ntawd ces kuv tuaj mus txug peg ces Nplaj Txoov tseem nyob peg, Nplaj Txoov xib fwb na, ces Zoov Ntxheb ces ib co mej nyob ze peg mej paub lawm, ces Zoov Ntxheb coj Nplaj Txoov lug kuv tham ces coj lug ces ib tug xib fwb Moob Hawj hab Nplaj Txoov ob tug lug ces Zoov Ntxheb hais kuv tas, koj puas paub tus nuav no na? Ces kuv qha li no rau mej cov me tub me nyuam, cov xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tug, hnub no kuv yog mej yawm, kuv yog mej tsev tuab neeg, mej xob taag kev ca sab, muaj dlaab tsi los mej ho xob taag kev ca sab ho hu rau kuv yawm hab, ho muaj caij muaj nyoog los tuaj saib kuv. Kuv zoo sab kuv tau paub mej hab kuv zoo sab tas kuv tau pum mej lawm, kuv zoo sab heev. Has tas kuv tseem tshuav ib co xeeb ntxwv coob coob, kuv zoo sab heev li na. Yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi yuav pauv tau li, kuv zoo sab heev. Has tas kuv cov xeeb ntxwv tseem tshuav ib co xeeb ntxwv coob coob li mej mas kuv zoo sab heev. Ces kuv cov kwv tij ces yog tug nuav yog tug kwv na, yog Ntxhoo Tsaab os, tug nuav hu nuav Nyaj Xub, hov yog Ntxoov Vaaj, tug nuav hu Tooj Cai, tsis tau muaj npe laug, nrug kuv nyob ua ke. Ces kuv txhaj, Npug Xub hu kuv tas nyab Nplaj Txoov tsis nyob lawm no ces kuv txhaj li has tas yog no ces ca kuv coj mej suav dlawg peb moog, puab paub kuv xwb ces ca kuv coj mej moog qha tas mej yog cov twg cov twg, rau qhov tas yog kuv tsis coj mej moog ces thaum twg los kuv xwb ces puab paub kuv xwb, puab tsis paub mej no ua cas puab tuaj na, es kuv qha mej paub. Ces kuv yog mej yawm, ces mej txhob taag kev ca sab, muaj dlaab tsi los hu rau kuv, yaam kuv paab tau los kuv paab mej suav dlawg cov xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tug. Kuv yuav paab, yaam kuv paab tau kuv paab, kuv paab tau hab. Yaam kuv paab tsis tau los nyab, mej suav dlawg nyab tu tsis nyog sab. Qhov qai thib ob nuav, mej ncaim peb ntev ntev lawm, mej yuav moog kev cai tshab lawm los yeej zoo na. Kuv tsis txwv tsis txav. Peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub, mej txawm moog tod los yeej zoo heev. Kuv yeej muaj kev ca sab rau mej suav dlawg hab. Kuv txawm nyob tom nuav kuv tsis tau, kuv li mas kuv has los kuv tsis tau, kuv tseem coj kev cai quaj, ces kuv tsis tau moog, tab sis mas kuv tsis txwv tsis txav kuv tej tuab neeg kws kuv yuav moog rau tod na. Kuv yeej leej twg hu tsis txug kuv xwb, hu txug kuv los kuv yeej moog ntsuas tag nrho, tab sis yog kuv yaam kuv nyob ze. Kuv yeej tsis txwv tsis txav li, kuv yog ib tug tuab neeg me me quav li kuv no, tab sis kuv sab lwj luj hab. Ces kom qha no rau mej suav dlawg, mej moog txawm has tas moog tod lawm los suav dlawg tau moog sib paab has tas yug nyob qhov twg ces paab twg hlub yug ces yuav tau moog paab puab hab na, hlub puab hab, moog sib paab, qhov no yog kev sib paab xwb. Ua ntawm peb kuv txawm tsis moog mej txuj kev los kuv moog kuv ib txuj kev los kuv yeej ca sab nraud rau mej, kuv yeej tsis muaj ib pov tseg na. Kuv yeej zoo sab heev has tas kuv no ntshav tau ib paab xeeb ntxwv coob coob li no kuv yeej zoo sab heev. No kuv tsuas has ob peb lug no rau mej xwb, txawm has tas kuv has tau yaam kws zoo los ho siv, yaam tsis zoo los thov pov tseg. Kom suav dlawg tsis muaj nam muaj txiv lawm, tej tub tej ki los tsis muaj nam muaj txiv los suav dlawg yaam kws dlaab tsi qhov no mas kuv faj tag nrho rau tsoom tub tsoom kiv txhua leej txhua tug has tas nam txiv ho muab zoo txam ntxwv rau leej twg lawm los thov kom coj mus siv muaj nuj nqis. Luag tej laus has tas muaj zoo txam ntxwv cas coj mus txam zeb txam tsua, tsis txhob coj lug txam zeb cub no. Luj lug no mej tej mej ib co mej paub lawm. Luj lug no mas kuv qha tas, kuv lam txhais rau mej tas, yog nam txiv ho muab tau laj lwm tswv yim rau leej twg lawm los thov coj lug hlub tsoom kwv tij. Coj mus ua plaub los ua plaub ua ntug rau luag tug sab nraud xwb, tsis txhob lug ua plaub rau yus tsev kwv tij no na. Kuv txhais li nuav tas muaj zoo txam ntxwv cas coj mus txam zeb txam tsua, tsis txhob coj lug txam zeb cub no ces yog tas muaj zoo laj lwm tswv yim los cas coj mus ua plaub ua ntug sab nraud xwb, tsis txhob coj lug ua plaub rau yus tsev tuab neeg. Kuv ua yawm ces kuv has li nuav. Lug lug nuav ces kuv faj li nuav tab sis mas yaam kws zoo mej khaws los ho khaws, yaam tsis zoo khaws los puas tshaj tso tiag. Kuv yawm kuv tsis paub has tsis ntau rau mej ces kuv thov peb lug lug nuav rau mej xwb. Kuv thov lub ntuj hab daim aav los yog Vaajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau mej cov tub cov ntxhais, cov tub cov ntxhais, cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab, cov xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus, mej tuaj kev dleb tuaj nyob huv nuav lossis pem rov moog vaj moog tsev kom moog dlawb moog huv moog zoo, moog noj qab nyob zoo xwb na. Kuv tsis kom kuj muaj mab dlaws kom tau yaag kev yaag ncau na. Es kuv ua yawm ces kuv faj peb lus le no xwb os na. Kuv nyob Nuaj, tab sis kuv nyob pem Nuaj tab sis kuv nyob lub zog me ais kuv nyob ntawd hu Hickory no. Leej twg tau tuaj ces nug yawm Xeev Khwb nyob qhov twg ces lug saib kuv na. Kuv zoo sab txais tog mej txhua leej txhua tug. Tuaj saib kuv, kuv yeej zoo sab txais tog mej txhua leej txhua tug. Tuab neeg nyiv quav le kuv no tab sis kuv lub sab, kuv mas ncauj txua txua es tham ntau ntau xwb, tej zag qe tug mas tej zag tsis nyam kuv tab sis mas qe tug kuv nyam. Ces kuv zoo sab ntsib mej na, mej cov tub cov ntxhais los cov xeeb ntxwv txhua leej txhua tug kws kuv pum mej no kuv zoo sab heev le na. Kuv mas sim neej no ncaim tau xyov pes tsawg caum xyoo lug no le na. Ntev heev, rau qhov thaum kuv ncaim ntawd twb tsis tau muaj kuv na. Koj txiv ces nyiaj tub le kws lub zog tus no xwb no. Ua ntawd yog ua tsaug, ua tsaug koj, ua yam koj ho muaj peb lus ha. Ntxhais tsoom vauv los yog txhua leej txhua tug kuv tsis tua mej npe na. Mej tuaj kev dleb tuaj nyob qhov twg nyob hauv no los sis pem mej rov qab moog thov kom mej moog. Ces kuv ces kuv hu ua Paj ces Tshaj pheej tsis txawj lus ces, ces Tshaj yog tus nuav ces Mim ces Me ces Ntxhais. Tshuav ob tug kwv nyob pem tsev hab. Tshuav mej hab npis ob tug tsis tuaj ntawm nuav. Tsib tug, tsib kwv tij, plaub kwv tij ua tsib tug ntxhais, tsau leej tshuav ib tug ntxhais tuag ces peb muaj tsib tug ntxhais, plaub kwv tij. Ces los txwj suav le kws nrug tab nplaj txoov puab ces yog Npug Xub, ces Tais Tshau, hab Tais Plua. Kuv lub hlwb tsis tshua num ib plag li, kuv me txiv me tub sab kuv hab os. Ces kws tshuav Mog hab tab sis Mog nyob Fab Kis teb lawm, ces Mog tuaj tsis laib hnub no. Tus kws muaj peb kwv tij tab sis mas tus thib peb, tus thib ob tes yog leej kws thau tes laug Txawj Suav muab nyob lus dluav tes xyov qha tes peb tuaj peb coj tsis kam tuaj tes ntxias lawm. Tes peb ho muaj kuv txiv puab nam tuag tes puab nam ho mus ua nam muab tsab, tes yug tau ib tug tam sim nyob pem Chicago hab tes tus tub hov tes Green Bay, Green Bay tes tus kwv ntxawg tes yug lawm tsib tug ntxhais hab ob tug, peb tug tub los peb tug tub los ob tug tub, peb tug ob tug ntxhais tes ib tug tus hov, ib tug cov nyob pem tsev tag lawm. Peb tug nuav ces dlab moov tuab leeg tuaj xwb ces tshuav dlab, hab ces tshuav tais Kaab Zuag hab tais Ntxawm hab tais Plua, mis tais Kab tuaj tsis tuaj. Ces kws qha le nuav me ntsis nuav rau mej, mej paub yog Ntxhoo Txus yug, cov nuav yog Txawj Suav yug, es cov nuav yog Ntsuab Lauj yug. Es kws peb laug mab ces tsis nrug peb tuaj xyoo 75 teb chaws tawg ces nws tsis muaj quas puj ces nws txav txim nws tsis tuaj ces nws nyob teb chaws Los Tsuas ces nws xiam rau tid lawm ces tuaj tau yog peb kwv tij le nuav es cov nuav ces puav leej yog yug ces cov nuav yog puav leej yog cov xeeb ntxwv ntawd. Qha ib lus le nuav rau mej suav quas dlawg paub xwb. Kuv ces kuv nyob Minnesota es mej tuaj txug Minnesota no ces hu xuv tooj rau kuv hab lug saib vauv wb hab. Txawm wb lub tsev mi le nkuaj qab los wb yog mej ntxhais mej vauv es mej tuaj saib wb es sub puab txha tas o, kuv muaj neej tsa, kuv txo ib lub neej zoo zoo los yog tas kuv tsis muaj neej tsa zoo tuaj ces luag tsis hlub kuv. Peb cov ntxhais mus ua neej rau saum qhuav tag lawm. Peb ib ca sab tas peb muaj puj muaj yawm. Es kws Has rua es kws sib paub es sib hu es sib ntoj sib thuv sib dlha es sub txha ze. Es yog tas peb sib sib ze los peb tsi sim ntoj sim thuv tsi sim dlha ces zoo le peb dleb dleb heev hab. Yog zoo sab kws mej suav quas dlawg tseem ncu txug peb hab xaam txug peb hab, es yuav nrhav pes tsawg xyoo los yuav nrhav quas tag es kuj tau, txhaj muaj nub nua txhaj tau. Puas yog tas tsi muab lub sab ca sau nrhav tag tag tes nrhav ib ntus ces muab tso tseg lawm tes tsi nrhav tes yuav tsi muaj ib nub kws yuav nrhav tau tes yog dlhau peb cov me nyuam nuav lawm hab ces lug rua peb cov me nyuam tes ntshai yuav tsi tau le los. Es kws tseem muaj peb tes hab nrhav tau peb tes yog ib qho kws zoo es kws ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rua peb suav quas dlawg lug nyob ua kwv ua tij lug ua nam tub le nuav es kws peb muaj feem lug nyob ua ke lug ua neej rua lub nplaj teb no peb muaj feem lug nyob ib zag hab ib tas xwb, sov puas muaj lwm tas hab lwm zag rua peb lug ua neej nyob lawm. Zoo sab rua mej suav quas dlawg na. Kuv yog nam Kaw Txhwb Nplaj Txoov, yog kuv puj nyaaj na. Kuv txiv thaum kws peb lug Looj Ceeb lug rua Naj Mub ces yawm Nkag Pov hab Nyaj Vaab Nyaj Maiv puab nyob Naj Mub. Ces peb lug txug Naj Mub ces kuv txiv txhaj le has tas, o, yog yawm Nkag Pov mej ib yig nyob nuav xwb ces ca mej nrug kuv es peb moog nyob lav 52, ces peb txhaj le lug nyob lav 52. Tab sis mas thaum peb lug txug Nas Xus ces moov tsi muaj ces yawm Nkag Pov xiam Nas Xus lawm. Ces muab yawm Nkag Pov zais taag ces peb txhaj le lug nyob lav 52. Peb twb lug nyob lav 52 ntev lawm. Ces taag nrho peb cov nyob ua ke no mas kuv paub cov txiv kwj no taag nrho, tab sis mej cov ua yawm no ces tsi nyob ua ke ces kuv tsi paub mej hab no. Ces has rua mej has tas kuv txiv yog Paaj Txab, kuv txiv yog Nyaj Vaab ua le nug ces kuv yog lawm tub lawm. Tab sis peb cov kwv tij ces puab feem coob nyob Michigan, hos cov kws peb nyob ua ke, cov kws kuv paub zoo ces yeej yog Nyaj Maiv hab Nyaj Vaab puab cov no peb ib txwm nyob teb chaws Nplog tuaj luj hlub teb chaws Nplog ntawm puab lub qhov muag. Txug naj nub nim nuav kws txiv kwj Nplaj Txoov hab Nyaj Vaab tug tau ncaim lawm no, kuv ua tsaug rua Vaajtswv txuj koob moov kws Vaajtswv coj peb lug nyob ua ke. Txiv kwj Nplaj Txoov ces thaum ob tug sim yuav nyob Thaib teb tuaj Amelikas teb no ces peb yeej nyob ua ke California lug nyob huv Georgia no. Ib tuab txhij kawm Vaaj Lug Kub ua ke peb kawm coob coob tab sis mas puab ib co muab tso tseg taag ces peb kawm taag ces ob tug ho mus ua xib fwb rua peg Wisconsin. Yog mej cov nyob peg no ces kuv tub lug nyob Wisconsin ua xib fwb peg tau muaj 10 xyoo le hab. Tam sim no kuv ho mus ua xib fwb nyob California lawm. Txawm yog le caag los zoo sab kws rov qaab tuaj ntsib cov txiv kwj, cov txiv kwj txhua tug hab cov phooj ywg kws nyob ntawm nuav tshwj xeeb yog Kaw Txhwb Nplaj Txoov cov kwv tij kws mej suav dlawg tuaj rua ntawm nuav hab tau hu mej tau ntsib mej. Yog leej twg ho tuaj txug saab California no los yog mej tsi paub kuv npe lawm no los saib huv hauv paus koom Hmoob qhov directory tas kuv xib fwb Nyaj Tuam no ces hu xuv tooj no hab Nyaj Tuam Kws na. Zoo sab kws lug ntsib mej suav dlawg nuav hab zoo sab kws tuaj pum mej hab peb thov Vaajtswv ua ke. Peb leej mam noj mov tom qaab peb koom sab peb thov Vaajtswv ua ke. Vaajtswv koj yog peb leej txiv tug kws nyob sau lub ceeb tsheej. Vaajtswv lub sij hawm nuav peb tuaj nyob ua ke rua ntawm nuav yog ib txuj kev tu sab rua ntawm peb kev ua neej nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Kws nam Kaw Txhwb Nplaj Txoov nwg kuj tau tso peb tseg, nwg kuj tau ncaim peb lawm. Txawm yog le ntawd los peb ua Vaajtswv koj tsaug kws koj pub nwg muaj lub sij hawm lub caij lub nyoog lug nrug peb ua neej ib ntus ua phooj ua ywg nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Es txug nub kws koj hu nwg rov qaab lawm los peb ua Vaajtswv koj tsaug. Thov Vaajtswv koj ua tug tsom kwm hab nyob nrug cov me nyuam huv tuab si, kuas puab muaj lub sab tag tug, puab muaj lub hom phaj zoo rua puab lub neej rua yaav tom ntej. Tshwj xeeb qhov ntawd peb zoo sab ua Vaajtswv koj tsaug kws koj kuj coj Kaw Txhwb Nplaj Txoov puab ib tsoom tuam cuab kwv tij suav dlawg lug nyob ua ke lug sib ntsib rua lub sij hawm nuav lug sib pum sib paub. Vaajtswv thov koj txuj kev hlub ndlwg rua huv puab suav dlawg, kom txuj kev sib hlub ntawm nuav yog ib txuj koob moov ntawm Vaajtswv koj lug rua peb tuab neeg ua neej nyob huv lub nplaj teb nuav. Yuav pum puab suav dlawg tuaj nuav ua tuaj sib txhawb zug tuaj sib paab tej lub sij hawm kws zoo le nuav. Thov Vaajtswv koj foom koob moov pub rua puab, kom yuav tau txais Vajtswv koj tus koob hmoov nplua mag. Hab lub sij hawm kws peb suav dlawg lug sib ntsib le ntawm nuav yuav yog ib lub sij hawm kws Vajtswv koj tus koob hmoov pub rua puab cov kwv tij suav dlawg lug sib ntsib sib pum sib paub, tsi has cov tub ntxhais xeeb ntxwv, cov puj cov yawm kws puab tau lug sib ntsib lub sij hawm nuav, yog ib txuj koob hmoov kws Vajtswv koj tseem pub rua puab suav dlawg es peb lug nyob ua ke hab peb zoo sab ua Vajtswv koj tsaug. Dhau le ntawd thaum kws puab suav dlawg lug sib ntsib no puab kuj npaj tau tej zaub tej mov rua peb suav dlawg tau txais noj thaum yav tav su no hab. Vajtswv koj yog tug tuav koob nchuav hmoov, koj yog tug muaj nplua mag, thov Vajtswv koj foom koob hmoov rua txhua txhais teg kws tau npaj tej zaub tej mov, txhua kis nyaj kws puab tau siv lug tawm lug yuav tej zaub tej mov pub rua peb suav dlawg tau txais noj ua ke thaum yav tav su nuav, kom puab yuav tau txais koob txais hmoov nplua mag ntawm Vajtswv koj, kom puab lub dlaag lub zug yuav muaj dlaag muaj zug kev khwv noj khwv haus rua huv lub nplaj teb nuav. Es Vajtswv peb txawm lug noj ib pluag mov ua ke, thov Vajtswv koj foom koob hmoov kom peb noj txawj sib hlub sib paab, txawj sib txhawb ua neej nyob ib ntu huv lub nplaj teb nuav. Es lub sij hawm kws peb yuav tau txais noj, thov Vajtswv koj foom koob hmoov pub rua puab txhua tug kom yuav muaj noj muaj haus nplua quas mag txug nub kws peb ntsib Tswv Yexus koj. Es peb txav lug ua ke peb tau txais noj, peb tuav Cawmseej Tswv Yexus lub npe ua tsaug. Amees.